Pini a-vlog nanglitum langtha je la Dipluso alangroi ta langthe tangjo, lasi la Dipluso alangroi alangsun neli kelang damji si damji, lasi nanglitum labangso video angton pen nanglangdun clear tha. Laso a-Dipluso alang heyo. Lasi labangso Dipluso alang alangsun neli non damji, lasi nangpaklangpo. Lang athe po langmepikji lapen adim ta langmesen san mate. Arve jangji ahut ta langmesen. Lasi non arve jang ahut lapen lang athe ahut ke anso si langmepo. Hadak alangsun along non neli damji. Lasi nanglang non neli dambompo. Nonsi neli dambom lang yo. Dei, nanglang non. Kadokave Karbi Anglong arat kedo atum an sitame la Dipluso alangsun ko-an langme ma, nanglitum aphan nangpaklangpo. Lasi Karbi Anglong la media atum seta vangra lahai alangsun paklangpon asonte mesenji pusi neli nanglitum media atum aphan ta keklem abang pu bangphi atum aphan tame neli dak pen neli channel pen kachoningri pon, lasi non lang dampo. Lasi neli ha alangsun anta dampo dei. Nanglang dei. Neli ha alangsun anta neli dampo. Lasi alangsun dampo, nanglang non. Langme-o anje neli nangpaklangpo dei. Nanglangdun hornoi dei, laso alang heyo dei. Nanglangdun hornoi pulo ho kedamji. Hala songden lo, laso anglong hedi. Laso dingroi rili mati hodi. Labangso alang ke halapu akachingbi along. Akachingbi alongsi laso alangsun kedolo. Non nelitum kedo ke ladak athak si kedolo. Ladak rong lo lake, lasi nelitum la Dipluso athak si kedolo. Non laso alangroi lo ho, lasi Karbi Anglong kadokave atum aphan sitame la Dipluso alangsun nanglitum langnon. Karbi Anglong ke langmepikpik an langsun he hita dolo lapen media atum ta vangra lahai alangsun tame Karbi Anglong along pachethangpon asonte mesenji pusi neli channel hui ahin pen nangtum aphan kachoningri. Lalo, lasi non neli dampo. Jo po anta nanglo, tovar anta nanglo jo. Yo. Yo. Kedam tu kre thu meme le. Sedeng lo ke lapu lo ho. Lason athu si kili lo ho. Songden lo alangsun ke, alangsun kedoji ke la songden lo jo. Halaso arlok lo, halaso arlok lapu puklo chok. Hala puklo chok lo lasi. Halo. O laso, halaso arlok he ho, halaso arlok la, laso pukchok along lo. Ladak an lo. Dipluso alangsun ke. Laso nang, neli nangpaklang. Labangso adim ke adim mepik apotsi kadokave ta seme dak location seta meme-o athema dak adim mepikpik do lasi. Kadokave atum seme nanglangji aphan si choningri lo. Pen lang, ladak tovar pen ko-an akhei lo dolang? Dak tovar pen nene ke ko-an si dopo, 200 jon nang lo. Alam koi. So, lang kili konat pen ha to, lang Rongkhang he? Lake pu lang thak lo ho. Rongkhang rong. Ha Rongkhang rong athak pen. Rongkhang rong pen. La langsun ingdeng ko-an do? Laso alangsun ke ingdeng phli do. Ingdeng phli do. Mane non ladak ingdeng isi lo, hadak ingdeng isi lo, ho ladak. Athak ingdeng hini dolang. Lason bong mane ingdeng phli do. To nangli ahin badai the thining dei tha, laso Dipluso alangsun kepalangji aphan. Dipluso alangsun nangtum kadokave ta nanglangdun tha, mane nanglang bang peta nanglang tha, non ta langmepik jo. La non la ka apera amteng cholang. Tha hudeng si kelang meri kilang. Tha hudeng, hudeng thom dolang. Hudeng thom abang bong hudeng abang. Langmepik a. Lalo, Dipluso alangsun kejut si angdeng abang lo. La nanglitum sitame ladak bang, la nanglang tame. Langthe ahut tame langmesen, lapen langbhir ahut langmesen. Lake Dipluso alangsun ingdeng kethom kechok abang lo. Lake dak rong pen ke first kepho adim lo, lapen second dolang, lapen third dolang, lapen hadak an jongsi damlo bonta, hala dak ingdeng isi dolang. Lasi total Dipluso alangsun ke ingdeng phli do. Tame ladak rong keparlo tang along ke ingdeng kethom lahelo. Lasi nanglitum labangso alangsun langtha, lang athu ta langmepik an. angdeng abang lo. La halo la. Lake second angdeng abang lo tu. Oh, la thap nang ali lo. Langmepik an tu. Halo. Second angdeng abang lo. Langmepik dei. Nanglitum ta vangtha. Nanglitum ta nangjui tame. Lapen nanglitum labangso lake Diphu Langsun lo. Ladak lake lang kethe ahut ba lang kebihek ahut ta langmepik adim lo. Lapen non ke jo ekdom malo. Ekdom langmepik an jo dei. Halo, lapen hala puta angdeng lo. Ha, lapen nangli lo lake second angdeng abang lo. Nangtum labangso channel along nanglitum like, comment pitha. Lapen kelang milang atum te lake subscribe pitha pusi neli nangtum aphan choningri lo. Neli channel pen nangtum aphan apaklang ahormu lake chinghon meme ason lo. Lapen anong pathe meme. Lapen anong kethe nangji ahormu isi lo. Dei, Karbi Anglong adang. Ladak isi tame. Halo, original Diphu lo. Lake Dipluso Langsun. Kejutsi angdeng abang lo. Ingdeng kethom kechok lo lake. Langmepik an. Lasi Karbi Anglong arat atum anta langtha. Lapen nangtum labangso channel along la Dipluso alang aphan tame nanglitum akero pitha lapen like, comment nanglitum pitha. Lapen pini jongsi kelang akimi lang le pute nanglitum neli channel along ta nanglitum subscribe tha pusi nanglitum aphan choningri lo. Lake Dipluso Langsun lo. Lake lang bihek ahut ta langmepik adim lapen lang the-o.